nung Tamo TIPRASA ang tongkai video no bay sangmedan no CAA Tripura hasibo implement ang sinai Tripura hasine bagai kahamda ngno TDADC amchaya effect da klaino Tamo ngai CAA Tripura hasibo implement ingke shalbrum tabuk lukuroni khane ko khuni ko social media wo beraja awaja baksa social media wo phai wanana nangya post khlaja baksa voice message ruwi phatar hawa beraja CAA 6 schedule TTADC area wo implement ingya tei khorang tisana bo nanglia kirina warana nanglia khabuthar jak baksa TIPRASA netaro pia CABT jefro khorang tisalakhya silaikuli chakha apro TTADC ni bagi simida khorang tisalakena DSF nesu khobe gubun khorang tisa thani gubun motha te political party afro TTADC 6 dilni bagi simida khorang tisa kana pia ba tabuk jotono yak suza CAA 6 schedule area ADC area wo implement ingya wana nangya khabuthalaja akon go shiwinaka 6 schedule area wo CAA implement ingya pia ba CAA unke tam ungno abo agini simi shiwi khorang tisai phanei rokno kisa mudu khlai udisiwana hasebo borok bangnai borok bangke chamung bial ungnai sigok mangkhok bangnai borok bangke kok bangnai rompre sopore bangnai samung bial chamung bial ungnai bekar bangnai Tripura wo hanose kuri bigra kebang tebo kuri bigra bangnai phatani borok phaye pothalai tokhalai bangnai mafia gang bangnai thang phai jinjal ungnai tongthai ha kesemnai hasebo tonga tongke sep ungnai kaham mungsa ungna kare CAA implement ingke abo ani ko ya abo nugnai sinai lukurone ko jerok agiwo khorang tisawoi tabuk mukumja khunju muthubja buku muthubja berai tongthoglajak borok sama kogrno se ang mutu khulairo tabok phaji CAA ingke sabni kaham ungnai jerok raja sayati bad hawa hapainai borokni bagi kaham ungnai mungsa kosto khayawino tongthai hammanai chakri manai haponi sep sap manai dera nai hastini joto lukurongno abo tuma TIPRASA ungthun wansa ungthung tabu joto ni salai wananjanai kok ungkha tabu CAA no tui cabinet thaja kok salajanai kurei cabinet bagi rajnitini thungajanai hatiyar unglia CAA je agiwo sanarok tabuk jotono churupsa sinduk khuturugo khatijak rangri haike sakno septi jagawo khatilajak tonilajak boram gnangjak patal koina jomatia jora kasewo CAB ni bagi chobawo ongkhormani bobo tabuk siring ungjak ashuk simia bubagara o CAB ni bagi congressiya kari pulya jati ulo party khorang tisamani thansa khlaimani TIPRASA rongno o bubagara tabuk siring ungjak jerok agi salsa sanayo washa wani camera basgango phaye CAA no tui kok sanarok tabuk boroni bukugo kwai pomja phataro ongkhoriya nogo asugui dialogue runai buino yashi sunairo suduno tabuk kolommo jarawo rujai kutung chumui thulaja TIPRASA neta netri rok tabuk jotono bukha buthalaja tewana nanglia CAA ADC area wo 6 schedule implement ingya tabo samungka haisi CAA chalo ungsinai hnei saklajangma baise salbrumno bangladeshi rok Tripura phalaimini jaknanglaja baksa mangjago baksa manjagya busukse manjagya tongna yang swarashtra mantri saja TTADC wo CAA lagu ingya tabo samungke haisi TTADC area bisingo 2 lakh ni slai kebang Hindu Muslim tongo borok ni Tamo ungnai borok boda CAA ni part ungi manai borok ni thinang Tamo ungnai borok no CAA o khok hangke swarashtra mantri samani kok mungsa doro tongla TTADC by general area ni mungsa phelaimung tongla thinango TTADC sabajangnai hnei salaima khanamani abo ungi phanum mano haida obhana tabu khawo khasuk bujuk tai sumu asaja TTADC sabajake TIPRASA ne thinang Tamo ungnai tabu kebang ma sumu asaja TTADC area wo tongwi tongnai o 2 lakh ni slai kebang ma Hindu Muslim rongno nonani bagai TTADC hapang Tamo yapri sheka biang thangka CEM Punochandra Jomatia biang thangka bubagra ADC area wo raja sayatui hapnai tai tongnai rongnai bagai TTADC hapang Tamo yapri sheka sumungti sawi tongo wansu kurung lukuro CAA TTADC area wo implement ingya hnei berai tongthok tongnai ro tabu kwai pomjak ro biang thangbakya tangi siring ungui tongkha sungui tongkha tongkhosong lukuro ini baga senang stong dan next video malai tamun kutalmi tam subscribe lagi dorong baga mah Kokborok explain video Facebook hai tongo abang nak subscribe lagi tonde